Кабачи гурт библиотека вылэ пул юнматонэ 1998-тӥ арын Пётр Поздеев ачиз но вуылӥз. Нош вить ар ортчыса библиотекаын ужасьёс усьтӥзы солы сӥзем музей-висъет. Пётр Поздеев юрттӥз люканы нырысь экспонатъёслы арбериос но материалъёс. Бӧрысь Пётр Кириллович улонысь кошкем бере писательлэн архивысьтыз документъёсты, ужан тӥрлыкъёссэ, люкам книгаоссэ музейлы кузьмаз кузпалыз Евгения Ивановна. Похвальной грамота Гереевской начальной школаысь, Игра ёросысь, Удмуртской АССР-ысь, ньылетӥ классын дышетскись Поздеев Пётр Кирилловичлы отлично дышетскемез но примерной поведениез понна сётэмын июне 43-тӥ арын. Пётр Поздеев вордӥськиз Кабачилы матысь Герей гуртын, бадӟым крестьян семьяын. Пичиысен тодон-валан доры кыстӥськонэз быдэ вуыса пушиз. Пётр Кириллович сюлмысьтыз басьтӥське калыкмылэсь лулчеберетсэ эскерон борды. Солы котьма но тунсыко удмурт фольклор, литература, шаертодон. Нош удмурт кырӟанэз эскеронын со кадь кужмоез, быгатысез гожъясь туннэ но ӧвӧл. Нотаосын поттэм «Жингырты, удмурт кырӟан» книгаез понна Пётр Поздеев УАССР-ысь кун премиен пусъемын. Пётр Поздеевлэн аслаз но кылбуръёсыз кырӟан луыса калык пӧлы вӧлмизы. Со тыршыса ужа котькуд кылыз бордын, гожъямъёсыз пыр вуттэ лыдӟись доры малпанзэ. Покчи гужем, ведь кыӵе со, кыӵе, ма мынча со уж бен ведь, ма мынча со малпаськон, гожтэмын, ӵушылэмын, гожтэмын, ӵушылэмын. Сюлэмъяз аслэсьтыз мылкыдзэ возьматон понна, чтоб со мукетъёсыз но мед сое шӧдозы, ма со шӧдэ шуса, сомында со ужамын. Кабачи гуртысь библиотекалы Пётр Поздеевлэсь нимзэ сётэмзы, солы сӥзем музей усьтэмзы писательлэсь удмурт литературамес узырмытонын куаразэ дунъян луэ. Эшшо но бадӟым шумпотон луысал лыдӟисьёслы Пётр Кирилловичлэсь вань гожъямъёссэ, печатлатэк кылем кылбуръёссэ одӥг бичетын поттыны. Рукопись дась ини, 400-лэсь уно страницаем книга бордын ужаз Галина Романова. Со ведь туж трос удмурт калык кырӟанъёсын люкаса ветлэмын, пӧртэм-пӧртэм интыосын ветлэмын туж трос. И со туж умой тодэ удмурт кырӟанъёсыз. Ведь со трос удмурт кырӟанъёс сярысь со пичияк гинэ верос гожтэмын. Собере вань тодмотэмгес писательёс, 20-тӥ, 30-тӥ, 40-тӥ аръёсын гожъяськем писательёс, соос сярысь интересной материалъёс люкамын, соос сярысь вакчияк гинэ статья гожъямын. Книгае озьы ик пыроз литература но искусство удысысь шаерысьтымы тодмо адямиослэн Пётр Поздеев сярысь тодэ ваёнъёссы. Светлана Добрякова, Светлана Кибардина, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Пантереева, ас поттӥм тазэ ма.